Супакоіліся. У вас хороший настрой. Поглядели на гостей. Давайте скажем добрай раніцы. Добрай раніцы. Дзеткі, добрай раніцы. А зараз мы з вамі пазаймаемся. Калі ласка, праходзьце і сядзьце на стулікі. Праходзьце, сядзьце на стулікі. Сядайце, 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 сядайце. Сядайце. Селі ўсе роўненька, настроіліся на занятак, падцягнуліся, палажылі ручкі. Сёння, дзеці, мы з вамі паразмаўляем пра нашу краіну, Рэспубліку Беларусь. Паразмаўляем пра нашы прадпрыемствы, якія ёсць у Рэспубліцы Беларусь. Калі ласка, увага на камп'ютар. Так, уважліва паглядзіце і скажыце, што вы бачыце тут? Ну, Віка, калі ласка, што ты тут бачыш? Ну, што гэта? Машына. Так? Машына. Машына. У нас у Мінску ёсць Мінскі аўтамабільны завод, на якім выпускаюць машыны, аўтобусы і іншую тэхніку. Так, калі ласка, далей. А яшчэ у нас у Рэспубліцы Беларусь трактар, правільна. Яшчэ у нас у Рэспубліцы Беларусь ёсць такое прадпрыемства, называецца Мінскі трактарны завод. На гэтым прадпрыемстве выпускаюць што, Віка? На дороге едет, да? Трактар, трактары. А яшчэ выпускаюць не толькі трактары, але і іншую сельскагаспадарчую тэхніку. Так, а вось, калі ласка, паслухайце загадку. Один. Дзе мароз улетку? Где холодильники? У халадзільніку, правільна. Вось у Мінску ёсць такое прадпрыемства, якое называецца Мінскі завод «Атлант». На гэтым заводзе выпускаюць. Дапамажыце, калі ласка, мне. Што выпускаюць на гэтым заводзе? Там холодильники. Халадзільнікі выпускаюць. Што яшчэ выпускаюць? Стиральные машины. Пральныя машыны па-беларуску. Машины. Правільна, толькі па-беларуску трэба гаварыць пральныя машыны. А яшчэ выпускаюць маразільныя камеры Камеры. і іншую бытавую тэхніку. Камеры. Рыда. Скрытны цуд, а ў ёй акно, а ў акенцы тым кіно. Што гэта? Телевизор. Тэлевізар. У нас у Рэспубліцы Беларусь у горадзе Мінску ёсць завод па выпуску тэлевізараў, называецца «Гарызонт». Але яшчэ тэлевізары выпускаюць не толькі ў Мінску, але і ў Віцебску. Так, а вось гэта другое прадпрыемства. Гэта Аршанскі льнозавод. А вот. Што тут паказана? Вот. Калі ласка, дапамажыце мне, што паказана тут? Постельное белье. Постельное Пасцельная бялізна, так? Нижнее. На Аршанскім льнозаводзе выпускаюць тканіну для пашыва абрусаў, для пашыва пасцельнай бялізны, ручнікоў, халатаў, фартухоў. Вось, калі ласка, у нас з Аршанскага льнозавода вось гэты абрус. Вось гэта яшчэ ручнік вось гэты, таксама з Аршанскага льнозавода. Так, звяртаем увагу сюды, калі ласка, паглядзіце. А што вы тут бачыце? Цукерки. Цукеркі, правільна. У нашай краіне ёсць дзве вялікія фабрыкі па выпуску цукерак. Вось гэта фабрыка «Камунарка». Яна выпускае розныя цукеркі. А яшчэ ёсць у горадзе Гомелі вялікая фабрыка, якая называецца «Спартак». Таксама там выпускаюць многа розных назваў цукерак. Так, далей звяртаем увагу, што мы яшчэ тут бачым. Дапамажыце, калі ласка, мне. Што гэта тут намалявана? Мы вот это школьник. Ну, як называецца гэта машына? Машина. Як яна называецца? А там машина. Прызабылі. А, Гэта БелАЗ. Самая вялікая ў свеце машына выпускаецца у нас у Рэспубліцы Беларусь, у горадзе Жодзіна. Называецца БелАЗ. Калі ласка, паглядзіце, тут паказаны людзі, якія яны Туда ходил. маленькія, а якое вялікае калясо, бачыце? Вось, каб вы ведалі пра нашу краіну, якая яна ў нас багатая. А вось, што гэта тут намалявана? Ну, хто падкажа мне? Ковер. Ковёр. Па-беларуску мы гаворым «дыван». Таксама ў нашай краіне выпускаюць дываны. У горадзе Брэсце і ў горадзе Віцебску. Вось гэты дыван выпушчаны ў горадзе Брэсце. Вось у вас пад ножкамі. Паглядзіце, калі ласка. Вось гэты дыван выпушчаны ў горадзе Брэсце. Так. Игрушки. А па-беларуску як мы гаворым? Игрушки. Калі ласка, Віка, дапамажы, як па-беларуску мы называем? Аляшкайся. Цацкі. У нашай краіне, у горадзе Кобрыне ёсць вялікая фабрыка па выпуску дзіцячых цацак. Вось цацкі у нас і каляскі вось гэтыя, і тыя каляскі, і вялікія, і кухня, і магазін. Усё гэта выпушчана у горадзе Кобрын. Вось якія жанчыны там працавітыя, як стараюцца выпускаць для вас цацкі, каб вы ў дзіцячым садзе гулялі з імі. Падабаюцца вам такія цацкі? Да. Падабаюцца. Наступны, калі ласка. Так, дапамажыце мне, што вы тут бачыце? Ну, называем, называем. Обувь. А па-беларуску як мы называем? Абутак. Абутак. Ну, што тут паказана? Абуток. Абутак – гэта агульнае слова. А назавіце прадметы абутку. Ну? Боты, Вот. чаравікі. Што яшчэ? Сандалі, басаножкі. Усё гэта выпускаецца у нас у Рэспубліцы Беларусь. Ёсць дзве вялікія фабрыкі – Белвест і Марко. Так, калі ласка, наступны. А ёсць яшчэ ў нас у Рэспубліцы Беларусь фабрыкі па вырабу. Дапамажыце, што тут вырабляюць? Па вырабу мэблі. Мэблю вырабляюць у горадзе Бабруйску, у Мінску, у Пінску. А давайце назавём мэблю. Мэбля гэта што? Мэбля гэта што, калі ласка? Дапамажы мне. На чым вы сядзіце? На столиках. На стуліках. А за чым вы сядзіце? Ну, павярніцеся, паглядзіце, што гэта? Сталы. А спім на чым? На кровати. А па-беларуску як мы гаворым? На ложках спім. На ложках. А адзенне куды мы складваем? Шкафу. А па-беларуску мы гаворым шафа. Адзенне мы складаем у шафу. Так? Добра. Так, а цяпер, калі ласка, устаньце. Так, устаньце. Пастаўце стулікі на месца, каб яны вам не мешалі. Пастаўце стулікі, кожны свой пастаўце за стол. Мы з вамі зробім размінку. Падыдзіце, калі ласка, да мяне. Падыдзіце да мяне. Так, мы зробім з вамі размінку. Станьце свабодней крышачку. Свабодней. Пачынаем. Пачынаем. Давай. Радзіма кожная свая, і сэрца ёй аддана, а беларуская зямля нам Богам даравана. Вядома, стала спадарам і юнакам. Калі ласка, падыдзіце сюды да мяне. Станьце свабодна. Мы сёння яшчэ пагаворым далей пра нашы прадпрыемствы. А пагаворым пра прадпрыемствы, якія знаходзяцца у нас у Любанскім раёне. Прадпрыемствы Любаншчыны. Калі ласка, вось паглядзіце, у нас фотаздымак прадпрыемства, якое называецца Любанскі рыбхоз. На гэтым прадпрыемстве вырошчваюць рыбу, потым яе перапрацоўваюць. Вось, калі ласка, паглядзіце, вось перапрацаваная ўжо рыба, яна высушаная. А гэта рыбу толькі учора злавілі і прывезлі к нам у дзіцячы сад. Паглядзіце, свежая яна. Што можна з рыбай зрабіць? Ну, вы любіце рыбу? Да. Любіце. Што можна з ёй зрабіць? Пажарыць, зварыць. А яшчэ з рыбы вырабляюць кансервы. Вось вырабленая кансерва з рыбы. Там вылаўліваюць карпа, шчупака, амура, сома. А сомы, дзеці, бываюць вось такія, вялікія-вялікія. А яшчэ, так, гэта мы паразмаўлялі пра рыбхоз. А зараз мы з вамі пагаворым пра Любанскую фабрыку адзення. Вось у горадзе Любані ёсць фабрыка адзення. На гэтай фабрыцы шыюць адзенне і для дзяцей, і для дарослых. І яшчэ шыюць вось такую пасцельную бялізну. Таксама шыюць і ручнікі. Так, а зараз мы з вамі пагаворым пра Любанскі льнозавод. Я ўжо вам не адзін раз расказвала пра Любанскі льнозавод. На Любанскі льнозавод прывозяць вось такі лён. Яго вырошчваюць на полі, потым зрываюць і прывозяць на льнозавод. З гэтага льну робяць вось такое валакно. Вось, паглядзіце, хоць пачакайце, ну. Так, вось, зрабілі такое валакно, именно у Любані робяць такое валакно. Потым гэтае валакно адпраўляюць на Аршанскі льнозавод, які мы бачылі на гэтым здымку. Помніце, я вам паказвала? І з гэтага робяць вось такія рушнікі і вось такія рушнікі. Робяць тканіну, а потым шыюць такія ручнікі. Такі вот абрус і вось такі ручнік таксама. Відно ўсім, калі ласка, давайте падойдзем сюды. Падыдзіце крышачку сюды. Вось, і такі абрус. Так, гэта ў нас быў льнозавод. Зараз мы з вамі паразмаўляем пра Любанскі масла-сырзавод. Вось фотаздымак Любанскага масла-сырзавода. Так, калі ласка, дапамажыце мне, што выпускаюць на масла-сырзаводзе? Называем. Вы ўсё тут бачыце. Сыр. Сыр, правільна. Што яшчэ? Вось сыр. Так, а тут у баначках што? Смятана. А гэта што? Молоко. Малако. Гэта што? Масло. Так. А вось тут? Называем, называем. Ну што гэта? Творог. Творог, правільна. А ў нас яшчэ Вікіна мама працуе на масласырзаводзе. Яна вырабляе з малака Масло. масла, а яшчэ што вырабляе? Сыр. А ў якім яна цэху працуе, ты ведаеш? Сыр робіць ці масла? Што яна робіць? Масло. Я ў Вікі пытаю, што яна робіць? Не ведаеш. Ну, мабыць, яна робіць сыр. Так? Так. Вось, якое добрае такое прадпрыемства. Столькі многа выпускае прадуктаў харчавання. Так, наступнае прадпрыемства. Гэта Любанскі хлебзавод. Вось, калі ласка, назавіце, што выпускаюць на хлебзаводзе? Хлеб. Так, і што яшчэ? А давай поўным сказам скажам. На Любанскім хлебзаводзе, паўтарай. На Любанском хлебзаводе выпускают хлеб. Так, а які хлеб давай назовем? Черный. А як мы гаварылі? Хлеб жытні. Так, а вось гэта які хлеб? Які гэта? Белый. А як мы называем хлеб? Пшанічны, так? А яшчэ якое слова можна сказаць? Называецца батон, так? Так. А гэта што? Ну, сухары. Яшчэ выпускаюць пірагі, абаранкі. Яны ўсе вельмі смачныя. Смачныя? Смачныя, канешне. А яшчэ, дзеці, давайте крышачку сюды падойдзем. Так, у нас на тэрыторыі нашай вёскі Обчын пабудавалі новы горна-абагачальны комплекс. Вось, калі ласка, паглядзіце. Называецца ён «Недра Нежын». На ім здабываюць калійную руду. Вось, пачапайце. Вось калійная руда. З гэтай калійнай руды будуць рабіць калійныя удабрэнні і соль, павараную соль. Вось, паглядзелі? Вось, звярніце ўвагу, тут у нас дзве шахты. Гэтыя шахты і маюць імя. Адна называецца Ульяна, адна называецца Ольга. Воля, Ульяна і Воля. Іх назвалі у чэсць дзяўчынак. А вось паглядзіце, як пад зямлёю працуюць шахцёры. Яны на камбайне адбойным малатком адкідаюць вось такую калійную руду. Вось паглядзіце, рука шахцёра. Шахцёр паказаў гэту руду. Так, а яшчэ твой папа працуе на гэтым прадпрыемстве «Недра Нежын», так? Ён працуе трактарыстам. Ён таксама дапамагае здабываць калійную руду. Так, вось якія прадпрыемствы. І твой папа там працуе, вельмі добра. Вось якія прадпрыемствы ёсць у нас на тэрыторыі Любанскага раёна. Але яшчэ ёсць і другія. Мы далей будзем знаёміцца і з другімі прадпрыемствамі. Так, а цяпер падыдзіце да мяне. Падыдзіце да мяне. Падыдзіце сюды. Сюды во бліжэй. У кожнага з вас на стале ляжаць малюнкі. Мы з вамі зараз пагуляем у гульню. Гульня называецца «Складзі правільна». Вам патрэбна скласці з пазлаў прадмет, які выпускаецца. Это. Паслухай да канца. Прадмет, які выпускаецца у нас у Рэспубліцы Беларусь. Прадмет прадпрыемства, які выпускаецца у нас у Рэспубліцы Беларусь. Калі ласка, займіце свае месцы і складзіце прадмет. Памаленьку, памаленьку. Адсунь. Роўненька сели. Так, і складваем. Складваем прадмет. Мы сёння складзём гэта, а наступны раз другое складзём. Добра? Ну і ўсё. Это потом будете делать. Добра, потым складзём і гэта. Так, глядзім уважліва і складваем. Ну, дзе ў нас кабіна? Вось, тут кабіна. А дзе яшчэ кусочак кабіны? Ну, дзе кусочак кабіны? Вось тут. Так. Дзе яшчэ? Так, ну, а яшчэ частка. І што мы з вамі склалі? Што гэта? Тата. Трактар. Трактар выпускаюць дзе? На Мінскім трактарным заводзе. Так, ну што, а што гэта ў цябе тут? Ну, машына. Ну, так дапамагай, дапамагай мне, ну, хутчэй. Паварочвай. Давай-ка. Паварочвай, паварочвай. Ну, падбірай, падбірай. Давай. Талик. Талик. Ну, вось так. Так. Што мы склалі тут? Што гэта такое? Это. Тэлевізар. А дзе выпускаюць тэлевізары? У якім горадзе выпускаюць тэлевізары? Віка, дапамажы. У якім горадзе выпускаюць тэлевізары? У Мінску. А гэта што ты склала? МАЗ. БелАЗ. БелАЗ. Самая вялікая машына ў свеце. І выпускаецца ў нас дзе? У горадзе Жодзіна, у нашай рэспубліцы. Так, а што мы з табой склалі? Сиду. Машыну. Скажы: машына. Сиду. Машына. Так, машыны. Машыны выпускаюць, аўтобусы на Мінскім аўтамабільным заводзе. Так, добра, малайцы. А цяпер падышлі да мяне. Падышлі да мяне. Так, сярэднія ў нас пакінуць занятак. Так, калі ласка, вы ідзіце да Валянціны Анатольеўны. Так, калі ласка, праходзьце туды. Так, а мы з вамі працягнем работу. Мы з вамі зараз складзем карту Рэспублікі Беларусь. Так, карту мы будзем складваць вось тут, на дошцы. Для гэтага вам патрэбна ўзяць смайлік і частку карты. Это. Так, і сюды на дошку. Па аднаму кусочку бераце. Так. Мы называем. Так, давайце я вам буду дапамагаць. Гэта ў нас горад Гомель. Так. Ён у нас знізу. Так, а гэта тут які ў нас горад? Минск. Мінск. Толькі давай, маладзец, правільна. А Мінск, а якая ж вобласць будзе? Як мы гаворым, Віка? Мінск, Мінская вобласць. Правильно. Так, Так, правильно. вось тут у нас горад Віцебск, Віцебская вобласць. Так, Ну так. а гэта ў цябе які горад? Горад Гродно, Гродненская вобласць. Так. Віка, ідзі бяры наступную. Сюды, сюды, сюды складаем. Вот да. Да. Папробуй сюды. Пакруці, пакруці. Ты ж глядзі, як у нас карта ідзе. Вось малюнак ідзе. Ну, ложи, ложи, ложи. Так, давайце. Віка, калі ласка, зрабі, каб добра было. Правильно. Правільна мы склалі? Да. Правільна. Калі ласка, станьце. Малайчына. Вось у нас 6 абласцей, 6 вялікіх гарадоў. А самы галоўны горад, Віка, які? Як ён называецца? Минск. Мінск, правільна. Самы галоўны горад Мінск. Так, добра. Калі ласка, падыдзіце сюды. А цяпер раскажыце мне, пра што мы сёння гаварылі? Пра што мы сёння гаварылі? Ну? Што там паказвала я вам? Што я вам там паказвала? Ну? Ну, што вам запомнілася? Ну, тут мы складвалі, што вам запомнілася? Рыдов. Тэлевізар табе? Мы сёння з вамі гаварылі пра прадпрыемствы Рэспублікі Беларусь. Беларусь. Паўтары, калі ласка. Прадпрыемствы Рэспублікі Беларусь. Так, а што мы яшчэ рабілі з вамі? Складвалі, Машина. складвалі прадметы, якія выпускаюцца ў нас у Рэспубліцы Беларусь. Так, а цяпер паглядзіце вось на гэты паравозік. Вазьміце смайлікі. Так, подождите, подождите, я вам скажу. Калі вам занятак спадабаўся, вы вазьміце смайлік, які усміхаецца. А калі не вельмі, дык вазьміце блакітны смайлік. Так, вось, калі ласка, я палажу. Паравозік. А вы пакладзіце. Ну, можна па аднаму, ну, калі ўжо вам захацелася некалькі ўзяць, ну, так вазьміце. Ну, так вам, я поняла, што вам занятак спадабаўся? Спадабаўся. А вот Усе паклалі? Малайцы. А вот здесь. Ну, а тут жа смайлікі, якія не ўсміхаюцца. А это каб вам занятак не спадабаўся, так вы бралі гэты, а так не, яны засталіся ляжаць. А вам занятак спадабаўся? Спадабаўся. Малайцы. Будзем яшчэ мы з вамі размаўляць пра нашу краіну, Рэспубліку Беларусь.